Etu kinika jhagara hoise, puila etu tai jun kali ahina peace hoise na. Tai jun jhagara hoise koise, etu ke kita kiti hoise koise. Enika laga time ba toh amar sob mili de ekta kisi ba nishina ase, etu kobole la pa jani thakibo. Moi jun kina beraise koile toh, kile mane tai bi badmas, moi bi badmas. Dukan te bi eke jabo, tai thokai kena jaile, moi bi thokai kena par kuri kena thakibo. Aro kina koise koile toh, moi khan toh, moi khan la group thakise de. Ekdam company, ekdam bishi sweet company. Morning, morning te call kura mani kuribo. Etu ghor te ekjon pra bi ekjon kuri kena mati kena drama kuribo. Ami bhal pra kobo huni le de, bhal pra kha manu khan. Amar nishina khai kena aha khan na. Kina log pai kena kuribo. Ama khan toh morning phale uthi kena maiki bi na uthi kena phone ahibo. Sakhi pra mati ase. Hey! Kon mati ase? Etia ama khan meeting ase. Meeting ase. Etu pra chita meeting, party meeting ase. Hoi kena ini ekta pra olabo. Party meeting, party meeting. Sabi de khai kena aise koile na. Na khabo. Khabo chance nai. Hoi kena gari loi kena moi tu khunai loi jabo. Ekta kote pai ase. Ai, ama la. Restaurant te ahibi na. Acha, thik ase, koi na. Direct amar nijor nijor restaurant te jai na toh. Aro bohibo ekta jaga te khai khai kena. Maiki mota mix kuri kena bohe. Bacha bi ase moi time te. Bacha duita ase de, ina na. Tinta ase bacha toh. Ina kura toh. Ekdum bacha khan pra toh koi toh. Oh, dusra chukri legi na. Ekdum utu tu khai bera ase toh. Aro ekta jaga te bhoi bhoi kena aram pai de. Aro ekta jaga te jabo de koi na junction te uthi. Ahibi sob manu eki logor restaurant te mati loi kena. Gari pra loi jaise moi toh. Smart ase de, moi sob pra jane, pura manu la side khan ase. Sob pra jane. Gana etu kuri kuri gari pra loi jabo. Ena kuri kena tai toh bishi smart thakise moi toh. Ekta utu bina manu toh. Moi toh phat jam kuri kena jaisile. Ekta huni ase. Aunty, tu laga picture laga tu moi jane. Jai kena phat saisile. Joha tu tinta tu. Mutu phat de na. Piche kena rakha de hua. Joha tu saisile. Ina sa joha tu. Olai na khui doi. Aru etu opor te ama khan kha jaga toh. Sorry, maaf kuri dibi etu na. Sorom laga kotha bi hoile. Ama khan bathroom na, letera setera tu, joha tu tate thama tham berai. Especially ama khan ki ki letera phila jaga te dei. Joha tu berai ase tu. Etu sob imagination aise moi toh. Joha tu sabo, etu imagination kuribo. Etu story ase, kha jaga. Sorry, etu dekhi na. Moi tate di rakhi ase toh. Tu moi la share moi khabole laga. Order kuri kena rakha laga jaga te tu moi bichai na, bichai na kena, jai kena saisile, joha tinta he. Ai, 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 ai. Etu bache di tu. Aunty, aunty koise, jawab nai. Philai dibo. Etia tu loss to tai tu, moi khan tu nakhabo koi kena jabole ase. To moi kani ni kha laga jaga ase de. Aji pra etu ghor te hoise, ketia bi nahibo de koi ekta na. Sati khan to, "Oi, chalo, chalo," mati ase. Moi ke to, "Chalo, chalo," mati ase to. Jawab dia nai. To hatu kin na olai dibo etu kosis kuri ase. Jai kena etu ghor. Olabole para nai, kacha ase. Mutu ghor te sob manu etu bhabi sabi, etu khabole tu na. Khik lage se etia. Etu bache te tu mutu tu, Eh, charibi na koi kena tate para ekta chamus mustu thakise de. Mutu ita hila na. Tate para tok mari. Tok tok mari kena tinta tu murai di kena pin ke pura tok tok hilai dise. Aru etu bachai kena sai ase to. Eh, sale kot jase, iman rukhi thakise. Aba, sitini para mati kena etu shawol na. Tai la shawol dibole jaise. Tai ase. Khara hoi aru la khara hoi. Oh, jai kena sabi. Iman aram para apni ke rukhi rukhi ghuma ase. Tai khan bi etu dusra jaga para khai khai kena aru ahi kena koi ase to. To ena kura to moi la sathi ekta thake. Oh, sathi. Kina kuru? Kyo? Khabo to anibi na koi ase. Poisa di rakhi kena apni ami khan ke thukabo na ki? Koi kena moi ke ekta charge ahi ase to. Na, jabardast khabole dibo. Na, moi to jani loise to. Moi sob philai dise, letera ase koi kena moi to ita to na khabole sur. Are etu bache de to.